Grabe oh. Yun. Yan. Napanangatan. Ito mga kasagol oh. Yan! Yan. Hindi na naman kanina. Yan oh. Ah. Pintas na. Yun oh. Oh, grabe. Oso. Ay. Ito na mga kasagol yung ano, yung balat oh. Tinanggalan namin ng bituka. Ngayon lagyan namin ng ano, ng apog. Ito oh. Yung apog oh. Para matanggal yung dulas niya at saka yung lansa. Yan. This. Apog yan, apog. Ay. Sige. Yun, tama. Haluin mo ito. Yan oh. Ano dito? Asin. Yan. Sin. Para talaga the best for Kades, the best. Hindi ka Yan. Lubo. Huwag na kakatan. Grabe. Malakatay. Ah, hindi ko doon dabis eh. Mikos. Yan oh. Bango.